Saya turun di lobi saja. Di lobi? Lobi. Kamu turun di lobi? Lobi UMS. Tu fakulti. Oh, di fakulti. Saya pikir kau turun, saya mau turun di love saja dia bilang. Aduh. Andu bah. Bergetar sudah hati saya tadi. Siapa nama kau? Nama saya Marlina. Marlina. Oh. Tahun berapa sudah kau di UMS? Habis tahun 3, tapi habis sudah. Habis sudah. Lepas ni berebut-rebut lah, anu, tu tanak wagu mau ke itu. Mau kerja lah. Kan? Apalagi kalau masih rebonding lagi rambut semua. Tiada baik sekarang tu. Tak perlu dipaksa, gitu. Hanya kuyakin ada jawabnya. Oh. Na, na, na. Berbaloi bah kan kalau apa ni, Grab? Tidak juga, oh. Tapi kalau rajin kan sama. Kalau rajin lah, kalau macam saya ini, di rotan dulu baru pergi Grab. Kalau tidak rajin lah kalau saya. Mama saya pergi rotan dulu tu buntut saya kan. "Oi, pergi kau Grab, pergi kau Grab." "Oh, iyalah, iyalah, iyalah." Terus saya pergi mandi. Baru saya rajin. Kalau tidak, oh, sekarang ini hantar saja ni tesis. Mengumumkan. Dengan itu, apa kau punya course di UMS? Hubungan industri. Hah? Hubungan industri. Hubungan? Industri, industri. Hubungan cinta, apa? Industri? Industri. Dengan itu, pemegang sarjana muda bagi hubungan diplomatik, apa tu? Hubungan industri. Hubungan industri dimenangi oleh Maria. Bukan. Anugerah Dekan. Kenapa ini traffic light ini? Kalau lah saya ada kuasa kan, saya tekan dia tu hijau supaya ada remote sini kan, hijau je. Maria, Maria. Ih, bukan Maria. Siapa gitu? Marlina. Marlina. Astaga. Dengan itu, pemegang sarjana muda bagi tahun 2018 disandang oleh Marlina yang berasal daripada Telupid. Ya, betul. Mana ada Telupid? Apa? Ranau. Ranau. Kalau kena tanya, "Di mana kau, dari mana?" "Sana Ranau," dia bilang. Oh, Ranau. Andai ku bisa ulang semula. Yakin ada juga. Balik saya mau selfie, boleh? Boleh, kembali kasih lah. Mana boleh gelap? Mari sini. Tak ada, sana, sana. Okay, ready? Kenapa ni bergetar pipi saya? Okay, one, two, one more. Two, dua. Okay. Bergegar tangan saya. Astaga. Belum makan itu. Sudah bah itu, tapi saya saja-saja kasih gegar itu jari saya supaya nampak betul yang, anu, ada getaran di hati. Getaran jiwa. Iya. Saya suka menyanyi, dan itulah kadang-kadang saya tidak dapat kontrol saya punya jiwa untuk menahan untuk menyanyi. Di sebelah kiri ni kan nanti? Ya. Dari Ranau. Tapi kalau di Ranau itu, kalau betul-betul cinta, tidak jauh bah itu kan. Dekat saja kalau betul-betul cinta. Maksud? Nah, maksud saya yang di sana bah itu, cerita orang lain dulu. Dia bilang, "Wih, kalau Ranau jauh bah." Ada jauh tu. Tapi kalau betul-betul cinta itu tiada bah itu. Kalau saya lah. Cerita kawan saya bah itu. Sebab tengah ngam kau, anu kan, kau orang Ranau. Kau di Kampung Narawang kah di Ranau? Tidak. Kampung apa? Di Kampung Namaus. Namaus? Di MTS tu? Bukan. Oh. Jalan Bongkot juga lah, tapi Jalan Bongkot juga. Jalan Sugut tu. Oh. Gravel sana tu. Oh. Kau punya rumah okey lagi tu sampai jalan raya. Saya punya rumah tidak sampai jalan raya. Ya. Ya. Terpaksa kami adik-beradik patak-patak beli, anu, beli helikopter. Aduh. Eh, di mana? Di sini, ya? Aduh, tu, kau tengok dekat sudah. Oh ya, kita cuba, sini kah? Tidak, tidak, sini. Lurus. Terkejut itu motor bah tadi. Ya. Iya. Nah, kesian mah. Kami punya rumah kan kesian, betul-betul. Tidak sampai itu jalan raya bah. Terpaksa kami adik-beradik kan, petak-petak beli helikopter. Berapa ribu tu helikopter? Minyak pun petak-petak lah. Mana ni? Sini saja. Sini? Eh, situ, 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 situ. Oh. Dan sini. Oh, begitu. Sorry lah tadi. Enggak. Ada kejutan kau. Kalau tak perlu dipaksa, 5 ringgit saja. Oh, bang, saya kasih murah kalau saya kan. Thank you. Okay, thank you.